Kardom karbing longrat pini karbing longrat phan nili ka pachani panji palam the bangke kedam tangarni inut abenguli pok de pu bang phu karbing long termas council phan langrok lapen karbing long termas council CEM Dr. Tulran mong hang phan langrok tasala bang so hot statement ki pi matek pachani palam the bangke karbing long termas council CEM phan ke pasontuk taun lapen pani tukang taun pasapachani pon asi laso di pok de konat petodang li laso lam kananji haima lasi abang so lam bang non lam hor chudur la lasi pini kinita abang so alam pathak ningkang samse si malam sa tami video salam ji lapen karbing long rat phan pachani pusini di mathala lasi pini nili karbing long rat phan pachani palam the bangke di pok de ke nut non tribal laki ang tan pen sikebang akche ke be mate benguli la asile tum karbing long ke keche ke be so pigla puke epijal se mai phu jaga thata minin jilo lapen epijal si lamdai sarpu angtong tik thata minin jilo lapen kaprek hampang song tum taminin jilo pon tambi ile tum karbing long termas council ka chali tum tambi labang solam upon RDNA lasi epijal si tum angke keche ke be so phan kotarles pan menen thanang ji lapen sarkar pan keli awar se an sami pek panang ne mate pi panang ni pase pachani pon asin nili pini kan ji polamang ke karbing long termas council ASEAN phan lam thei karbok lake adak council ke kaprek khai te pe kaching room si aso council ke kasalam pase pachani pon asil bang so puthak nili ning sam se lo pen jok kar bi khai tum ta mening sam se lo pen ham phang song tum ta mening sam se lo aso puthak si pedi nili video ko salam lo asi ile tum karbing long along ri lake 6 dul along ri pasi ke hawla ile tum phan ke 1951 17 November si district nangki pila apen puthat 1952 bangke ile tum phan karbing long termas council pu nang hoklo matinang pilo asile tum ke India aterang doko mate Assam along ri long dun kok pasta me tum ke aja kongdo ile tum hampre kang tim telong ji right do mate ja kongdo asi ile tum phan India hong bidhan mati India constitution ong tami article 244A po nang tok 0 dolo lasi laan itum phan aja kong horang na pita tami itnura ka chesu ipok de po bang phuke itum a council mati iltum along ri phanang lang ro lasi ladake kadoko be khai pensi labang so council ke dolo lapen karbing long termas council phan tami alangli lam the karbok pon dolo lapen part tami iltum khai phan tami nang lang rop dolo lasi karbing long termas council a phanang se lang rop lote lake iltum khai phanang lang rop son lo lasi pangbadam lopote a phrang ke kechi ke beso ve lasi la hailam da me klankle asnan ke kechi ke beso tum maten non tribal asotum ilitum along rilo penan a population dolo mata wotoras ta me duk pikla lasi ilitum a phrang pangbadam pote karbe khaitum sikka asnan ke bang khaitum mate kechi ke beso tum tame non ke wotoras duk pikla pat lasonalam tami ninja haderla lasi ilitum kecheng si bangke ile tum along ri lake karbing long lasi 1951 17 November sile tum phan district nang ipila asile tum ladakh ke karbing long ka tribal area ladakh ke tribal tum an ke dolong lo ase tribal tum an dolong postame 1951 aprang pen ke bang tum an ke dolong lo karbi tiba nagarengma buru garo apen kaprek tribe tum an ke dolong lo posi ladakh hok lo pasi ile tum kiche ke beso tum mate bingli bihari apen kaprek anon tribal tum abangke ile tum aphan nang pu dunang jipu aja kong habe mate right habe lasi arona teng prote ile tum ke sarkar pen nang kele abara sa antami pipon pidal se ke meji mut ke jok panoi sakuri ke hang panoi apen kaprek sarkar pen nang kele abara sa antami ile tum tribal area pasi ke hoklo pat takat tribal khai taman se long chonang pu karbi penceng lo naga lapen garo lapen boro lapen dimasa lapen tribal khai taman ke dolong lo mate sarkar pan angkali abara sa antame tum ke long lo pasi khada ke tok tame dolo pasi ile tum non tribal aso mate ke ke be so phan along bathi ong mat ile tum karbing long termas council ASEAN phata lang rob lo lapen ile tum along ri khada ke sexidul pasi ke hok lo ile tum phantame non ke lang rob lo asi labang solam the bangke aprang phata met long lipen na si non ke cheng si la
asinan ke ceng lo pot oni ke prek tami datum bang solam ninji pu asi Carbon Autonomous Council apan tami kecik ibe situm lang rob lo lapen dia dom khai pan tami lang rob lo lasi non nilihin pen kacun di bangke parti dhorom lang lira kecik ibe sopan tong le pota kipi sakuri kipi lapen sarkar pen nakili awara sai hemso puno lapen kaprek asai deng tami lang pon pedian nang po di pon pedian nang po asili tum intin cepat tipra aron teng pen klemra itu tu makai pan jelang wong lapen itu tu makai pucut kali karbi long tami tribal area pasame kaprek tribe tuntu karbi tangkareng ma di masa buru garu tiwa lapen kaprek tribe tuntu lah lapen 1951 pen aprang ke tu atum pan angke dada aron teng pen war sai tami people nong lo lapen nong le pelang tami people nong lo tabang ka hok lo stami itu tu non hajong ke bang tribal mate ke ciki betum si karbi long ke ong ase prang avatar list pen pang badam lo pote non ke ciki betum avatar list ba bat pig lo asi aphai du pig lo asi noning kan cap ning kan koi lote karbi long ke tribal area kali ke ciki betum si pui hupo lapen council ta me ka cari pu ang deng si le rok lo non lang dam lo pote karbi long tan mas council along tame pon kumar roy ke Bihar pen sige bang pasi pachini stami la bang solam kontong ahok ne eta mi jong dak khedel la se ha tum than ke Bihar pen sige bang la non tribal mate ke chi ke biaso pusi jong dak la pen adun thu haro hat along MSc Ajit Kumar D tame lata West Bengal pen sige bang lata me non tribal la ke chi ke biaso lo la phan tame MSc tame pek pedan po tame pek pedan po pasi pachini po stami non ke Ajit Kumar D tame labang so per tepan avela chiu tang lo asi labang ke chiu lo ponta menan ke du tang anon tribal mate ke chiki beso pantami next MEC mate council election mangke tiket ipon bitan ang po asi litum Carbon Autonomous Council CM tame CM arpu long back nangji pu mathat thiara karbi tribal te tribal pu mathat thepen ilitum khei phan mate tribal phan tiket pichara sante misanji bangke pan tiket pibom lapen alam bathe bom pote nonason dipok de tame Carbon Autonomous Council pan lang ropo lapen ilitum akhe pan lang ropo asini li aprang potame thekong lipen na ilitum council pan nangkelang silet lapen nangkelang rop lapen ilitum along ri pan nangkelang rop ai pen na asi dipok de tame ningje lo meghaloi pen asap nogong pen asap si Carbon Long district ke kaslam lo pasi kipulo asi lebang solam kaninje mangke abarim IM asuk tiron si kaninje asila dak mangke nagong penasap meghaloi penasap apen golaghat penasap kaninje chenglo asili tum abarim IM no MSc no IM no CM no kece ke biasa phan alam bathang ne lapen ilitum Carbon Long arona tengpe ilitum klempona dampona asili tum Carbon Long ke 6 dul ahwar penak pasi hadake tribal khai tamasi sarkar penak kele apra sai tame longpu asili tum Carbon Long tame pracharya song mate politics pathe ong mat keche ke besutum yang pleng set lo lasi nili than pon pik lo keche ke betum tuang cheng ke bojara du mate hi thia dung se tamang ji lai penatum ipar bihar klempo dokan chu bipo mate kulat bipo lai pen kaprek abi par bihar klempo lapen karbi kit pan tangka parampo kuwe nampo lapen kaprek abi par klempo lapen farke alang itu voter ID selampo pan card selampo aadhar card selampo tatum ke keceng si ke alang itu dokumen selam esi kaprek asayang deng tami klempo lapen adun tu kelang itu room bharata mitu po lapen tangka maha dulu pote karbi akhai dong lilong dong le nampo lasiri tum karbi khehan dong le phelang nam pote chiri silong lagasi bodim tame kichi ki betum ke kitolong yi pha lak ni lak thom la pen lak photami tum nam der un kichi ki be akhai tum ke angtan pen sikeba hala tum ke thek tang asili tum karbi khai tum ke hakopen tame inglong arlok sikido khai pena lasi kido ma khai pena lasi hala tum ke tangka maha ke do atum si ada Carbon Long bang po bipar bihar klempo nongli phelang nam po
menurut nong le phalang am elo pati korteng jir phanchiwan po anton ra phanchiwan po lapen adak alang tum nong le phalang chepek pom po lapen pisu somi en po alang tum akaprek asayang deng klem bom po mupaduke tetum karbiak khetum ke long ji aron tang antam mi tetum nong don lap po sakuri ke hang po noi lapen kaprek awar sai po noi atum klem po sinon tami wan kumaroi lapen Ajit Kumar Dike iritum karbing long mas council kilig long tami atum cepati long lok lo lapen atum non MBC tami manong lok lo lasi wan kumaroi tami takachiki biasa lo non tribal lo lapen Ajit Kumar Dike tami iritum karbe ketum bujok masi pahai mat MSC bangke council long pangi long lok lo lasi non kebang yan pen ke karbing long mas council kachari ke kiling tum tami keciki biasa pan asai pon unang lo karbing long mas konsilasi hatalang ropo lapen ali tu makai hatalang ropo lapen sekitul awar penak posi ile tum ke kecik beso pan ke warsai ke pipan ke pangar nang po lapen pajum mang po tasi pini karbing long pan lapen karbing long mas konsil pan ile kapachini pon lam theke lapon vela asnone phang bang jian pen ke kecik beso pan alam pathe ponang ala lapen sarkar pen angkle warsai antame ile tum kipipan mangke pajum mang po lapen pangar nang po lapan partami suri hinira ingkola throksi mati 2027 ningkan ke council election la labang so tami kichi ke beso phan MSC ticket bang tekpan pujanang po mati pipon pujanang po labang so ticket jong sit pipon bomnang pulote bang khaitong kichi ke betum karbing long ke bang aja kong rukok po lapen adang itum long le phelang kinami tami ya kong rukok po karbing long rat phani le chini pon lam theke kadam tangani dipok bang pu inut benguli laken non tribal mati kecil biasa karbing long temas konsil phalang rok lapen ini tu makai phanang lang rok lapen kansel kacari ke theke ding mata melang rok opportunity ning duk lo tasi pini bidu kan je pading oila lapon si kanton la le methak me kardong